Nou bilten spor bonswar, bann size nasyonal pour konmanse. Dan basketball, zenn lekip Array Hoopers ti fer fas kont Mont Fleuri Ballers, e la keksoz pa ti mars dan faver sa zenn lekip, parski Ballers ti sorti deryer lo skor pour fer viktwar 74 lo 64 lo Hoopers. Bann presizyon avek Hashim Champengtif. De lekip ki kontrerman anver kanmarad, pa an mal, ler ou gete lo court dan ble, Array Hoopers, en zenn lekip ki annan bokou talan evidan, ki lefitir sa spor i riske ganny sekirize par bokou zot dan sa group, zot ganny apiye, tandis ki zot oponan Mont Fleuri Ballers ranpli ek leksperyans pour sey gid zot dan zot fason ki zot zwe. La ti de diferan kalite basket lo court Gymnase Victoria. Premye 3 minit sa kar, Hoopers ti devan 9 lo 3. Nou tourn nou court, Sean Naval i teste lafors ring, karakter ek son dunk. Pour Ballers, lavi ti konmans en pe dir pour zot, sirtou dan paint. Premye 10 minit, 23-15, Hoopers ki ti pe fer tou aksyon lo court. Premye pwen dezyenm kar mete par Siram. La nou ti annan pour esper reaksyon Hoopers ki ti vin vitman apre, zot pa ti tarde pour kree en zoli zwe, konmanse par Edriel Fremino e terminen par li menm. E ou kapab dir ki sa lekip Hoopers pa ti pe mank free throw osi, zis parey Josiah i montre lo sa enn. 6 minit reste dan sa kar, 23-19, still Array Hoopers devan, e Josiah avek Fremino ti pe fer bann bon lenpresyon, la ankor se zot menm ki pase. E pour sa lekip ki sorti Mont Fleuri, pwen ti en pe rar, me lo free throw parey Hoopers, Ballers osi zot fer sir ki zot byen kadre pour zot lo target. Sa enn ti ganny skor par zot kaptenn Mario André, dousman Ballers i ferm lekar. E fodre osi note ki Array Hoopers ti kapab, sirtou lo laliny 3 pwen, sa enn ki la, mete par Darrell Bresson. 41-40, Ballers, gide par leksperyans, ti pe vin pour overtake. Zwe ti serye, Hoopers ti pou bezwen rod en fason met en kontrol lo Ballers, parski zot ti'n fini koste, me larealite, Ballers ti'n fini pran lelan, la zot zwe ti vin ek plis agresivite, lager tou boul e ouver lespas ant zot bann zwer lo court, ki ti fors Hoopers kit bann lespas par zot markaz, e la Ballers i zwe bann boul zis dan lespas vid ek bann zoli konbinezon. 7 minit reste dan trwazyenm kar, ti osi premye fwa ki nou ti vwar sa lekip sorti Mont Fleuri pas devan lo skor 47-45. Pour Ballers, zot zwer etranze, John, i fors 2 pwen. Hoopers ti forse rod en tan mor, ki ti osi zot premye tan mor dan sa match. Me Mont Fleuri Ballers ti lo en misyon, en misyon pour fer comeback e pran kontrol lo match. Zot fini sa trwazyenm kar 11 pwen devan, 58-47. Size lo target de lapar Mont Fleuri Ballers, Leroy Law i lev lenerzi lekip ek en 3 pwen, tandis ki Array Hoopers ti konmans vwar zot dan difikilte ek bann mank konsantrasyon. Me zot zwer Fremino, li ti touzour kontinyen persiste pour kit zot dan zwe. Alafen, leksperyans i sorti venker, me ti en zoli match sorti kot Array Hoopers ki annan bann zoli talan endividyel. Skor final, 74-64 pour lekip Mont Fleuri Ballers. Parey, konm dabitid, mon a dir, nou desann one game at a time. So, enteresan. E mon congratulate Array, en tim zenn, keep it up. Konsantrasyon. So, sa keksoz ki nou ganny en pe difikilte ek manrmay lo kote konsantrasyon. Me selman, in the end, zot in try zot best. Me la, next time, nou ava aranz dan lantrennman, next time, nou kapab delivre en pe pli byen. E lo progranm sa federasyon, i annan en match demen ki pou konmanse 5h30 kot PLS Legends pou fer fas kont AB Boys. Byensir, landrwa i Gymnase Victoria. Nou vwar bisiklet aprezan. Jadel Gabriel i kontinyen avek son bon sezon. Sa zenn siklis i ankor enn fwa kit son mark ler i fini venker lakours bisiklet 61 kilomet ki ti konmans Stad Linite, Roche Caiman, al vir Anse Royale e retourn kot tour ti konmanse. Jadel in fini devan lot zenn siklis, Divion Oredi e Julian Poul. Stana Esparon i annan bann detay. Sa kenzenn siklis sorti dan diferan klib ti'n parade pour demar sa enn lakours. Zot ti pou kouver antou 61 kilomet. Larout ti pou pas Highway, Pointe Larue, Anse aux Pins, Viraz ti pou devan legliz Anglikan Anse Royale, apre redesann lo menm larout kot zot ti pou fer viraz Eden lo ronpwen, retourn ankor Anse Royale e fini Roche Caiman. Zot ti pou fer sa larout de fwa. Lo highway direksyon ver Pointe Larue, peloton ti touzour ansanm. Anse Aux Pins ti annan en pti lekar ek kanmarad. Lo viraz devan legliz Holy Saviour Anse Royale, peloton ti ankor pe pedal ansanm. La zot ti pou retourn lo menm larout, zot kontinyen pedale pour direksyon Fairyland. Dan plato Au Cap, Jadel i fer en lesape, i kit lekar ek peloton deryer. I kontinyen pedale, direksyon ti pou ver lo ronpwen Eden, la personn pa ti pou zwenn li, i kontinyen kit gran lekar avek lezot. Ziska la, i pa vir deryer, ziska pour li fer son dernyen viraz lo ronpwen Anse Royale. Depi la i kit distans avek Elvis, Austin, Divion ek lezot. Dan plato Anse Royale, i kontinyen pedale, direksyon pour al lo laliny finisyon. Divion Oredi, Edouard Potin e Julien Paul, zot kontinyen pedale pour sey koste li, me sa letan i ti'n vreman lwen avek zot. I kontinyen kit gran lekar avek lezot ki swiv. Lo laliny finisyon, Jadel Gabriel i pran li 1 erdtan 46 minit 56 segonn pour li fini premye. In ase fasil ozordi, i vit, mon'n fer li vit. Anba 1 erdtan, 1 erdtan 40 keksoz, 48. Mon war ou fer en lesape ler in ariv Pointe aux Sels. Ki stratezi la ou'n servi? Napa okenn stratezi. Next lakours pou annan en stratezi pour mon lekip. Mon touzour la ziska lannen prosenn ankor, pour ziska lot sezon ouver. Divion Oredi i fini dezyenm dan 1 erdtan 52 minit 16 segonn. I ti en pe kourt, mon kapab dir, selman mon byen performen. Divan pa ti nanryen pour mwan akoz mon train preski toulezour. Mon fini adapte avek, be wi. E Julien Paul i fini dan 1 erdtan 52 minit 17 segonn pour li fini dan trwazyenm pozisyon. Se ok, sa in ti ganny divan, selman mon war li ti ase normal. Zis akoz semenn pase ti napa konpetisyon, prezan lazanm in tense en pe, selman apre in debloke. Satisfe, i montre ki i annan progre ki pe, konmsi ki pe montre, so kontinyen pouse pour next race. Nou tourn nou latansyon ver volleyball aprezan. Demen bann premye semifinal Lakoup Federasyon Sesel e 5 er edmi, City Ladies, li, i kontinyen son parkour pour en lot tit ler pou fer fas kont Premium Cobra Ladies, sa pour bann fanm, pou zwe lo Palais des Sports A. E touzour lo court A Palais des Sports, 7 er, New Boys osi i al resers en lot tit. I pou rankontre Saint Louis Dynamics dan en match zonm. Sa match, parey mon'n dir, pou konmanse 7 er diswar e tou pou deroul Palais des Sports. Aletranze, round preliminer 2026 FIVB Volleyball Nations League in ariv a son lafen avek wit tim ki pe al dan bann final. Lo kote bann zonm, Zapon in konplet en kanpanny parfe pour fini anler dan klasman, anmenmtan ki Lasin ki pe akeyir bann kar final in ganny en plas malgre in fini dernyen lo klasman dan faz preliminer. Zapon in domin faz preliminer, in ranport tou le 12 match pour fini premye avek 30 pwen. Lapolonn i swiv dan dezyenm pozisyon avek 29 pwen, devan Slovenia ki trwazyenm avek li osi in anmas 26 pwen pour fini katriyenm, tandis ki Lanmerik in termin senkyenm avek 25. Latirki in sekiriz sizyenm plas avek 22 pwen, Ikrenn li in fini setyenm avek 23, tandis ki Laboulgari i klase wityenm avek 20 pwen. Sepandan, akoz Lasin ki pe organiz bann final, zot kalifye otomatikman malgre ki zot fini 18yenm dan klasman. Sa i vedir ki Laboulgari i mank en plas dan faz eliminatwar. Laranzman kar final i aprezan dan sa fason: Zapon, sel tim ki pa'n ganny defet dan sa tournwa, pou fer fas avek Lasin. Lapolonn ki dezyenm pou zwe kont setyenm plas, Ikrenn. Lasloveni pou zwenn Latirki dan sa ki promet pou enn bann konkour pli tough dan kar final. E Litali i fer fas avek sanpyon olenpik Letazini dan en konfrontasyon ant de lafors dan volleyball. Lo kote bann madanm, Letazini ki antet latab avek 10 viktwar dan 12 match pou fini avek 29 pwen. Itali pros deryer dan dezyenm pozisyon avek 28 pwen, tandis ki Brezil i konplet premye trwa avek 26 pwen. Latirki fini dan katriyenm plas avek 24 pwen, Kanada senkyenm avek 23 pwen, devan Zapon dan sizyenm e Laolann dan setyenm, toulede lo 22 pwen. Lapolonny i okip wityenm plas apre tour preliminer, me akoz Lasin i kalifye otomatikman konman pei organizater, Lapolonny pa pou progrese dan sa final. Lasin in fini nevyenm avek 19 pwen, me i pran zot plas dan faz eliminatwar konman bann animater tournwa. Sa i met an plas kat rankont kar final eksitan. Letazini ki'n fini meyer apre staz preliminer pou konmans zot defi kont Lasin. Itali ki'n fini dezyenm i fer fas avek setyenm plas, Laolann. Brezil pou zwe kont Zapon ki sizyenm e Latirki ki katriyenm i zwenn senkyenm plas, Kanada, dan sa ki ekspekte vin en kar final ki lo balans. Touzour VNL, zot in entrodwir en sanzman mazer dan son sistenm pri endividyel pour sa lannen. Pour premye fwa, bann meyer performans dan tour preliminer in ganny onore avan final, avek sak ganyan ki resevwar en pri larzan, sa i 10 000 dolar Ameriken. Sel pri ki pou desid apre bann match final i pri prestizye MVP. Lo kote bann fanm, Kiera Van Ryk sorti Kanada in fer performans eksepsyonnel, i ti rakle de pri, in skor plis pwen e i ganny pri konman meyer atakan. Ekaterina Antropova pour Litali i ganny rekonnet konman meyer server, tandis ki Julia Kudiess sorti Brezil, li i ganny tit konman meyer blocker. Daria Shahorodska pour Ikrenn i ganny pri konman meyer setter, Juliette Guélin sorti Lafrans i ganny nonmen konman best digger. Bohana Gocanin pour Laserbi in konplet lalis ganyan konman best receiver. Lo kote bann zonm, Alex Nikolov pour Laboulgari in ganny de pri, meyer scorer e meyer atakan apre sa tour preliminer. Dmytro Yanchuk pour Ikrenn i ganny rekonnet konman meyer server, Jackson Hauver pour Kanada i pran pri konman meyer blocker, tandis ki Franse Antoine Brizard, li, i meyer setter. Franco Massimino sorti Lazantin i resevwar pri konman meyer digger e lot zwer Franse, Mathis Eno, i ganny onore konman meyer receiver. E demen SBC pou konmans anmenn nou bann match kar final lo SBC 3, sa i pour bann madanm, 11h45, Itali pou zwe kont Laolann. E lot match ki SBC pou anmenn nou i match ant Brezil ek Zapon. Sa match pou konmans 3h15. E avek sa, nou termin bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou.